Peb quaj quaj tau, peb lauj koob ces ib pliag no mam nrog txiv yawg wb kuai xwb. Npawg loj lauj koob es coj npawg tuaj tos kwv niam laus thiab niam dab laus. Peb xib kom ua ces peb tsis xav haus. Npawg teb txiam loj npawg txiv txiaj ntxhais tev mus tev na. Ob hnub no nkees nkees txiam saib tab sis nyob nram tsev mas saib thwv. Ob hnub no nkees nkees yuav muab nws saib saib ib pliag ntsia saib nws npau taws. Yog tias yus mus yoov dej no mus lwm qhov vim yog peb lub coo no yias tsw tsw phem tab lub hauv fooj no ces nws tsis tsw thiab. Yog yus txuas na, lub hauv fooj yus cov xwb na. Dua txawm yog qhov sawv daws ua ke no kuj xis tsw tsw ntxhiab thiab tab qhov kws nyob yus fooj no tsis tsw. Tom kws fooj yug me nyuam thaum ub peb mus koj mas qia tias ho tsis thov zoo li tab sis tom kws fooj me nyuam koj no hauv lub fooj nyob has cav muaj chaw da dej kuas chaw da dej has cav muaj tus vog hua xees da dej huv tib si thiab mas. Cav ua zoo them thiab. Kais thiab tus no. Hnub no tso ib zaug ko xwb, tso qhov loj xwb las. Yuav tsum yog zoo qhov txhab zoo zog rau tias cia saib seb lawv puas tso. Tsis tso no, khe hw nyob kom nws zoo tsis tso.